Järjekordne Eesti jalgpalliliidu halliturniiri mäng selja taga, tulemuseks 4-1 kaotus Infoneti meeskonna vastu. Oleme intervjuud tegemas kahe uue debutandiga, Mark-Anders Lepikuga ja Mairo Miiliga. Poisid, rääkige endast pisut, et võimegi alustada näiteks Mark-Andersest. Tere, minu nimi on Mark-Anders Lepik, olen 16-aastane, õpin Saku gümnaasiumi koolis ning mängin ründepositsioonil. Tere, olen Mairo Miil. Olen pärit Kuressaarest. Olen 16-aastane ja õpin Tallinna Arte gümnaasiumis. Küsis ka teie sinise mängijate kohta, et kus klubist olete üles kasvanud või kuidas teie tee on siis Florasse viinud? Et juba väiksena hakkasin mängima kohalikus Saku Sporting klubis ning sealt edasi hakkas tekkima see jalgpallipisik ja mõne aasta pärast liitusin Nõmme Unitedi noortevõistkonnaga. Siis edasi liikusin sealt meestevõistkonda ja vahepeal mängisin ka Martin Reimi jalgpallikoolis ning nüüd olengi leidnud tee Florasse. Alustasin jalgpallikarjääri FC Kuressaares 7-aastaselt. Mängisin seal 8 aastat, kuni tulin see suvi Flora Dublisse. Ja nüüd olen sattunud oma teega Flora esindusse. Kas Flora esinduse särgi kandmine esimest korda oma elus on üks teie karjääri suuremid saavutusi senimaani? Hetkel kindlasti, et minu jaoks on see väga tähtis ja loodetavasti tuleb neid tulevikus veel. Samuti minu kohta, et kindlasti oli hea kanda esimest korda Flora esimest särki mängus. Sellest asja pole mul ennem juhtunud, see on kindlasti üks unistus kolm väikest peale. Mark Anders, sina mängisid ründepositsiooni täna, mängisid kuskil 60 minutit. Üldpildis, kui su mängu nägin, väga hästi võitlesid, jäid ka paljudes kahe võistlustes peale. Kuidas isa ma mänguga rahul jäid? Kindlasti nägi ära selle taseme, kui palju on vaja tööd teha ja kuhu on vaja jõuda. Et kindlasti oleks võinud natuke enesekindlamalt mängida, aga küll aja ja tööga tuleb ka see. Kas sa arvaksid ka seda, et võiksid tulevusel OEL olla ka Flora esindusmeeskonnas Premium liigas mängul? Eks seda näitab aeg. Mis oleks sinu selle hooaja eesmärgid? Kindlasti sooviks saada veel mänge esinduse eest ning areneda nii mängijana kui ka inimesena siin Floras. Mairo, sina said täna kirja oma esimesed 15 minutit esindusmeeskonna eest, võtsid üle siis Luka positsiooni paremas kaitses. Üldpildis samamoodi väga hea mäng sinu poolt, kuid üks palli kaotas tuli, sealt ka kohe vastad karistad ära ja lõid värava. Aga kuidas ise oma mänguga täna rahul jäid? Üldpildis palliga oli okei, aga jah, väravaolukord oleksin pidanud paremini lahendama selle, kiiremini tagant läbi mängima, mitte jääma ise palliga nii kauaks. Ja millis on sinu siis tulevus oo ja eesmärgid? Sooviksin kindlasti areneda nii inimesena kui jalgpallurina. Siin Floras on väga head tingimused selleks loodud. Ja sooviksin ka teha Premier League debüüdi. Suure tähtpeale poisid ja kõike head edaspidiseks. Aitäh.